Charles Chalmette. La boucherie. Vieille rue où nous sommes allés tant de fois, ta chapelle et ta vierge en larmes nous sont chères, mais nous t'aimons aussi parce que les bouchères portent le barbichet et parlent le patois. En ce siècle où la mode offre tant de costumes, où l'ennui tous les jours conçoit de nouveaux jeux, tu sais garder l'aspect des temps moyenâgeux, le zèle des aïeux et les vieilles coutumes. Rien ne peut t'ébranler, t'entamer, vieux quartier, malgré le temps qui te noircit et te lézarde. Mieux que les chiens aux poils crépus qui font la garde, tu protèges ta race et ton rude métier. Sous l'égide du saint, vigilant dans sa chasse, qui vit s'agenouiller bien des peuples fervents, gens obscurs pèlerins, chevaliers, rois savants, tu nargues l'incendie et le siècle qui passe. Mais nous t'aimons dans ta splendide vétusté, toi qu'emplit le matin la foule des servantes, et malgré ton air fruste, à bon droit tu te vantes d'être la gloire et l'ornement de la cité. Elles ne sont pourtant pas belles tes boutiques, le luxe étincelant n'y pénétra jamais. Une Madone, un Christ, des souvenirs aimés, parent les murs noircis de tes foyers antiques. Dès l'aube le garçon a saisi son acier, qui pend à ses côtés comme une baïonnette, pour faire à son couteau la lame franche et nette, cruels apprêts d'un pacifique justicier. Ceint du blanc tablier, et relevant la manche, tel un maître sculpteur conciliant de son art, il disloque les os et tranche dans le lard, découpe le carré, le gigot et les clanches. La bouchère à l'étal met les filets mignons, qui reçoivent parfois la visite des dogues, dispose encore fumant les gyros et les gogues, la cervelle sanguinolente et les rognons. Elle attend les clients, la viande grasse et fraîche, tandis que dans un fond fixé aux soliveaux, on peut voir suspendus par des crochets les veaux, la tête en bas sortant leur langue rose et rêche. Quelles étranges pensées agitent leur cerveau? Regrettent-ils les prés, le trèfle, la luzerne? Ou bien regardent-ils, de leur œil fixe et terne, leur propre sang couler le long des caniveaux? Puis c'est le va-et-vient quotidien des voitures, portant de l'abattoir le mouton et le bœuf, sauf pendant les jours saints, où l'on met tout à neuf, l'étal tout maculé de sang, les devantures. Une vieille souvent y vient pour un achat, son regard avisé cherche le morceau tendre. Elle s'en va, revient, hésite, sait attendre, prend enfin et demande du mou pour son chat. La bouchère répond « Prenez, ma bonne dame », ajoute pour causer « Quel vilain temps il fait !» étendant le paquet, d'un air très satisfait. « Cela fait 25 sous, une livre 100 grammes. » La vente continue, ainsi, tout le matin. Le panier déjà lourd au bras, la ménagère, l'ouvrière le pauvre à la bourse légère, y frôle le bourgeois qui médite un festin. Lorsque l'après-midi teinte ses heures lentes, une vieille que coiffe encore un barbichet, sur sa chaise s'endort en laissant le crochet, ou l'aiguille tombée de ses mains nonchalantes. Le soir dans la chapelle, elle parle des siens, à son saint préféré qu'elle éclaire d'un cierge, recommande son âme à la clémente Vierge, en des mots inconnus de tous les paroissiens.